Hej, cześć, witajcie, z tej strony master.pl, a dzisiaj jest to farming, ale nie jest to jest to odcinek fajny, mapa to sosnówka, fajnie, pięknie, ale jest to prezentacja oficjalnego dodatku drugiego. Właśnie tak. Jeju. No i to po kolei. Tu mamy ładowareczkę JCB. Przejdziemy się oczywiście wszystkim. Fajnie się jeździło. Nawet. Tylko że ściszę sobie trochę dźwięki. Zobaczcie jak wjechała. Nie, ładowareczka naprawdę bardzo fajna. To ładowarkę tu odstawimy. No i tu mamy taką jakby bardziej kompaktówkę, coś takiego. Chyba tak. Też bardzo fajna. O, nawet sobie zoba. Kurna. Pojedziemy sobie jakieś drzewo zetniemy tym czymś. Jak to się tym tnie? Leci. I teraz to jest pytanie, czy da się ciąć ta korze na kłody? No fajnie zrobię nawet. Panie, rębak jak nie wiem. No dobra, no to sobie odstawimy. Fajny rębak. No rębak znaczy, nie wiem co to jest. No. Ojej, co ja zrobiłem? A, tu jest ładowarka JCB, trochę już taka bardziej większa. Taka kołowa, jak to nazwać? Kurna, nie wiem czy da się podpiąć do łyżwy, ale raczej nie. No właśnie. Taka ładowareczka, no. No to dobra, teraz lecimy do JCB. O, podobnie brać. Ale kurna fajnie, nie? Wow. A to tak działa, tak? Ten traner chyba tak. Aha. To sobie ściągamy. I teraz na X. X. I teraz Q. I powiedzmy chcę naciągnąć sobie rozrzutnik, tak. No to pojeżdżam sobie tak. Nie. Muszę chyba jakoś dobrze podjechać. O tak i teraz tak. A nie widzieliście nic. Oj, mamy rozrzutnik. Fajne, no nie powiem, fajne. To może nie. A tu mamy też JCB, tylko już takiego mniejszego. Też bardzo fajny. Malutki. No to teraz sieczkarnia New Holland.
Ogólnie bardzo fajna jest ta przystawka do koszenia krempel. Tylko moim zdaniem głupio się rozkłada, bo widzieliście, znika to. A teraz złożymy. I co się pewnie pojawi? No właśnie. Takie trochę zdypane, ale sieczkara nie fajna, naprawdę, nie powiem. Fajna. O, nie. A tu mamy Holmera. Bardzo fajny, naprawdę. No i o. Sorry, że tak wszystko rozwalam, ale... Fajne. Gdyby gdzieś braki, to bym to przetestował se. Mapy nie ma z dodatku żadnej, także... No, dlatego na Sosnówce. Tu jest jakiś... Co to jest? Wow. Okej. Lol. To jest na Psichudzie jakoś, nie? Nie. Teraz jest na Psichudzie. Nie, teraz też nie. O, jeszcze tu coś ma. Tak, ale co to przyczepia? Powiedzmy, sorry. Może to przyczepić na przykład, wiem, bo kupię byle co tak. Nawet i to. Chcę sprawdzić, czy to podczepi. Jak to ma? Pług jakiś. Bo tu widać, że to ma jak to zaczep na tył. Trzeba koła zmienić na lepsze skrętność. Da się, nie? Lol. Lol, nie? Takim sprzętem, z takimi pługami jechać orać. Beka. A pojedziemy nawet na Cepol. Sorry, że mam 3 miliony, ale no wiecie, aby wszystko kupić, to nawet, no tak, jest szczytowane, ale po to, aby tu przetestować. Kup. Ja walę, to wcale nie czuję tego pługa, nie? A pług nawet nie kryje kół. Jej. Czy jego? Ale ty. A nie, ja mam realne. Takie ty. Co jest, nie? Joj. Kurde, tak to wygląda, lipa, ale no, tylko patrzeć działa, nie? Ale szacun, że się da coś podpiąć, tak? Tu gdzieś kupowałem takie coś w Kimości. Już je znalazłem. Tak to się podjeżdża? Nie tą stroną.
Ogólnie jak mówiłem, sorry, że tak jakoś to wszystko lata, fruwa i wszystko. Ale tu nie ma zbytnio miejsca. To jest chyba przeładowczy, tak? LOL! No to jest coś przeładowczego chyba bardziej takie. Podczepimy sobie teraz beczkę. No dobra, beczki nie będę podczepił, bo nie z tej strony. No to podjadę sobie pod te coś. Ole. A więc no nie powiem, ładny. Ty, ja to pierwszy raz jestem tymi tyłami, nie? Ej, wlezę na to. No i no to takim oto czymś zakończymy dzisiejszy odcinek. No, dzisiaj wyszedł odcinek z Bołuszowa. Sprzedaż jelonka i orka. Nie, ale rym wymyśliłem. Sprzedaż jelonka i siew kukurydzy. No. A więc to byłoby na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.